Nyob zoo, hnub no peb rov qab los sib ntsib dua. Ntawm no kuv yuav los qhia nej txog ntawm vib thi log yus li ntaub ntawv nyob rau hauv Word 2010 yom. Vib thi log no nws zoo rau qhov peb yuav poob kas peb cov ntaub ntawv nyob rau hauv kom lwm tus copy mus lawm los kom lawv txhob pom pees tau peb cov ntaub ntawv es peb mus pib tau li no. Peb muaj daim ekasam no yom, peb nias ob teg rau kom nws qhib yus cov ekasam los. Cov no yog yus cov ntaub ntawv uas yus tau sau ntawm yus tus kheej los nyob rau hauv Microsoft Word 2010 yom. Vib thi log no nws muaj ob vib thi, ib, nkag rau menu File, ces nkag rau Save As no yom. Ces koj los lwaj Save ua file PDF. Ces nias rau qhov Save no yom. Qhov no yog ib vib thi uas nws save tau rau hauv file PDF thiab lawv tsis xam maj copy tau yom. Vib thi thib ob nkag rau menu Review yom. Ces mus lwaj rau Ribbon Retrieve yom. Ces los nias qhov Arrow no. Arrow no nws muaj plaub tsib tus lwaj yom, tab sis los nias rau qhov thib kawg nkaus hauv no yom. Txuas mus ntxiv hauv no, ces nws muaj qhov Everyone hauv no thiab yom, qhov no peb tsis lwaj los tau yom. Ces peb los nias rau qhov Yes hauv no yom, lub pum code hauv no yom. Ces thaum peb nias pum code ntawd tag ces nws yuav nug txog password, ces peb nias password rau. Tus password no peb yuav tsum tau cwb yom. Peb yog tus cob khoom cov ekasam no ces peb yuav tsum tau cwb. Ces thaum peb muab rau tag no ces txawm tias peb cov ntaub ntawv ces nws pom ntaub ntawv xwb, nws tsis xam maj sau tau, tsis xam maj pauv tau, ua lwm yam tau yom. Peb tsuas yog lwaj xim tau rau ib yam ntawm no xwb, tab sis peb yeej tsis xam maj pauv kom nws muaj qhab naj loj qhab naj me los yog sau tau txuas mus ntxiv yom. Vib thi poob kas ces nws poob kas li no. Thaum koj tsis xav poob kas lawm, koj xav rov qab mus tua tus laj has ntawd tawm yom, tus password no tawm ces koj mus nias rau qhov Stop no yom. Ces koj rov qab los nias koj tus password qub thaum koj tau taab puas tas los ces nias OK rau. Ces thaum koj unlock koj tus password tas yom, ces nws xam maj mus pauv tau na, pauv tau font thiab pauv tau koj cov ntaub ntawv, xav ua li cas los tau yom, sau ntxiv los tau. Qhov no yog ib qho vib thi yooj yooj yim tab sis sawv daws tsis tau tau paub, ces hnub no kuv ho muaj sij hawm no kuv los qhia rau peb sawv daws tau kawm tau siv mus tom ntej yom. Thov ua tsaug.